めちゃ受けてる。なんかえ知らんけど。日本に来てどれぐらいですか？5年ぐらい。はい。でもそれでその日本語が喋れるってすはいごいですね。ちょっと喋る。はい。ちょっと下手。珍しい。なんか珍しい車でドリフトしたと。はい。と旧車大好き。もともと旧車が好き。なるほどなるほど。じゃあこれの他にもなんかいろいろ乗ってきたんですか、旧車は。セリカ XX でもアメリカのセリカスープラでもドリフトない。初めてドリフト。これエンジンは何が乗ってますか？ 4AG。4AG。4バルブ。これもともと 4AG の車なんでしたっけ？はい。ノーマル 4AG。Finland? Head from it's like a rally header from Finland. Is this for Corolla or? Yeah, 86. 86みたいですね。A86 coil rad, and then coil oil cooler. To engine, I think. No, I think engine intake. Engine? No, I don't know. Epexi intake. Yeah, I get. Yeah. Oh, I have these hidden hood pins. 旧車なのでボンピンを外に出したくないということで、オリジナルで自作の内側から埋めれるボンピンですね。SRT のボンネット。ドリフトをするにはなんかこうエンジンパワーが足りないとかそういうことはないですか？ Yeah, so I can keep up with everybody. Suspension フロントはイザナミ、サスペンションと extended lower arm and would knuckles count for suspension? Short knuckles by Make Hirota, and then member フロントメンバーとミッションメンバー上げて、フレームレア上げてとディフレンシャル上げ、リアイザナミのデュアルレイトスプリング、そういうフレームとかもやらないとここまでは下がらないんですね。Yeah, because for not track days, I drive it lower in the front, so it's scraped a lot, so I raise everything. Regular interior was Boroboro and owl, and I don't like blue interior. During COVID, when I had to stay home, I just did this. こういうチンチラとかはどうやって知ったんですか？ How did you know about like chinchilla, those materials? I Do you guys studied. have it in the States too? No? No, I mean we do, but most people don't do it to their cars other than like lowriders. But like Kaido racers, Zoksha, they all How did you learn? Internet? internet and magazines and stuff. Era specific audio, Pioneer.
centrate deck, but I changed it to Bluetooth. えー Lots of research. こういういろんなところをいじったり自分でやるのが好きなんですか？ Yeah.